Qırımtatar siyasiy mabüs ve vatandaşlıq jurnalisti Server Mustafayev Quran-ı Kerimni çekip alğanları içün rus apishane hadimleriniñ qabaatını isbatlamağa niyetlene. O, maneviy ve maddiy tazminat talap ete, dep bildirdi advokat Emil Kurbedinov. Bundan evel bergen eki şikâyetinde Server Mustafayev Aqmescit apishanesinde aqlarınıñ bozulğanını isbatlap oldı. Daa eki yıl evelsi andaki apishane hadimleri siyasiy mabüske ait olğan Qurannı, defterlerni ve kündeliklerni çekip aldılar. Ceza yerine ketirüv işğalci hızmetçileri buña itiraz etti, amma siyasiy mabüs itiraz mektüplerini oqup olamağanı içün davanı on birinci iyülge keçirdiler. Sam Server peredal, kak vsegda, opyat ogromnıy slova blagodarnosti tem, kto ego poddерживает. On skazal, çto prihodât pisma, on çuvstvuyet etu podderjku. On jelает eşço raz dokazat sude, çto Federalnaya slujba ispolneniya nakazaniya v opredelennıh svoih deystviyah naruşayet prava, kasayemo vot otpravleniya religioznih obryadov. Server Mustafayev, vatandaşlıq jurnalisti. O, işğal etilgen Qırımda ruslarnıñ aq bozğunlıqlarını aydınlatıp, siyasiy mabüslerniñ qorantalarına daima yardım ete edi. Bunen beraber o, Qırım birdemligi teşkilâtınıñ qurulmasında büyük isse qoştı. Şimdi bu teşkilât siyasiy mabüslerniñ qorantalarına maddiy ve maneviy destek berip, uquqiy faaliyetlernen oğraşa. Endi altı yıldan berli Server Mustafayevni apishanede tutalar. 2018 senesi mayıs ayında işğalci polisler onıñ Bağçasaraydaki evine tintüvnen basıp kirdi. Episi vesiqa ve elektronik cihazlarını çekip aldılar. Bir qaç vaqıt keçken soñ onı terroristik faaliyette qabaatladılar. 2020 senesi ise Server Mustafayevge 14 yıl apis cezası ükmü çıqarıldı. Canköyli üç siyasiy mabüsni zornen mahkeme-psihiatrik teşkerüvge yolladılar. Advokat Emil Kurbedinov degenine köre, bu bir basqı aletidir, çünki bu kibi teşkerüv mecburiy degil. Siyasiy mabüsler Enver Halilâyev, faal Arsen Kaşka ve cami imamı Vahid Mustafayevni Aqmescitniñ Ruh hastahanesine yolladılar. Це обумовлено тим, що ФСБ у справах з тероризму намагається максимально впихнути все, що можна, зокрема такі експертизи, через брак якихось залізних доказів провини наших підзахисних. По-друге, це такий підхід. Може, хтось захоче косити під божевільного, хоча ніколи таких приводів не було. По-третє, це небезпечна тенденція. Сьогодні просто накат практики поміщення людей без законних підстав до психіатричної лікарні. А завтра ніхто не застрахований від застосування медичних препаратів. Beşinci mart 2024 senesi rus işğalci quvetçileri Bağçasaray ve Canköy rayonlarında Qırım işğal etilgeninden soñra eñ kütleviy tintüvlerden birini ötkerdi ve 10 qırımlınıñ evine basıp kirdiler. Tutulğanlarnıñ çoq balaları bar ve olarnıñ episi halqınıñ kelecegini qayğıra ediler. Amma episini sanki dersiñ terroristik faaliyette qabaatladılar. Han sarayınıñ Lego konstruktorı dünya yüzüni kördi. Bu United 24 Ukrainağa halqara destek teşebbüsi çerçivesinde yapılğan umumiy leyha. Bunen beraber Altın qapılar, Pidgoretskiy sarayı, Odesa milliy akademik teatri ve Mıkolayiv observatoriyasınıñ konstruktorları da işlep çıqarıldı. Olarnı dört memleketten müellifler yaptı, Amerikadan Erik Lou ve Mark Segedi, Almaniyadan Daniel Zaydl, Poloniyadan Matsey Kotsut ve Ukrainadan Aleksandr Yermolayev. Müelliflerniñ fikirince, bu kibi konstruktornı satın almaq mümkün degil, amma 24 dollarlıq yapılğan bir donat içün qazanmaq mümkün. Alınğan paralarnı ise Dniprodaki ruslarnıñ bombalağanı Velıkokostromska gimnaziyanıñ tamiri işleri içün masraf etecekler. Ukrainanıñ Milliy bankında qırımtatar örnegi ile timsaliy pulnı taqdim ettiler. Bir tarafında ortada qırımtatar nağışçı qadın kergef yanında resim etilgen. Andan qırımtatar örnekleri çıqa, olar milliy urf-adetlerni temsil ete. Pulnıñ diger tarafında ise qoranta degerlerini, hususan aileviy bağlarnı temsil etken örnek resim etilgen. Malüm olğanı kibi, 2021 senesi örnek dünya medeniy miraslarınıñ reprezentativ cedveline kirsetildi. Hatıra pulları içün taslaq müellifi Alem vatandaşlıq teşkilâtınıñ reisi Esma Aciyeva oldı. Aleksandra Kuçinskaya ise dizaynını yaptı.